Rumbo a la laguna de Suitujocha a traer agua de la laguna para la lluvia. En el distrito Las primeras lluvias. José María Arguedas, ¿no? Estamos llegando al distrito José María Arguedas, rumbo a la laguna Suitujocha a traer la lluvia, como en los tiempos ancestrales, a la memoria de nuestros abuelos, traer la lluvia y escaparse, porque si no, la lluvia te puede dejar ahí, en tu mismo sitio. Estamos por el sector del aeropuerto. Huinchos. Huinchos, Patajocha. Patajocha. Rumbo a revalorar nuestras costumbres y tradiciones ancestrales. Antes andinos, ¿no? Antes traían con caballo iban, ¿no? Con caballo, con mula. Ahora estamos yendo con 4x4. Un burro con 4 llantas. Con 4 caballos de fuerza estamos haciendo ahora. Con el hombre más fuerte de Chantahumaca. Ahora sí, rumbo a la laguna Suitujocha. Suitujocha. Estamos cerca. Podemos ver, ahí está la laguna de Suitujocha. Bienvenidos, Bienvenido, a la Richie. laguna. Acá está la laguna de Parinajocha. Parinajocha. Hace frío, ¿no? Hace frío. Esa vez que hemos venido aquí estaba hielo, profe, todo esto. Totalmente hielo. Ahí podemos apreciar más de cerca la laguna de Suitojocha. Hace frío aquí. El aire es muy denso. Es muy congelado el aire. Ahí estamos cada vez más cerca de la laguna. Ahí está. Ahí está. Hemos llegado a la laguna de Minio. Está acercándose para hacer un ritual el maestro de la pagapa. Wilber está tratando de calentar porque hace mucho frío aquí. Ah, sí, está con camisa. ¿Qué? El profesor Oswaldo con la gaseosa. Ay, ay, ay. Para este frío. Vamos a tratar. A ver, Herminio. A ver, vamos a empezar a ver. Ah. Colmillo. Hola. Mamá, a ver, hampas fumayku ya. La laguna de Suytujocha aquí en las horas de la tarde con la lluviecita. Hemos venido a invocar la lluvia. Espero que los apus nos oiga, nos escuche y podamos regresar al distrito de Andahuaylas con la lluvia que tanta falta nos hace para los cultivos. Ahí pueden apreciar a mis espaldas la laguna de Suytujocha. Vamos a empezar con el ritual. ¡Ojubaro! ¡Ojubaro! ¡Papakutucha! ¡Papay, papay! ¡Yakutam! ¡Andahuaylaspi parata necesitachkanchik! ¡Papaquito! ¡Apay, papay, apay, apay! ¡Yakuchanchikta! ¡Ama hinakuspayki! Papaquito, imaynapas kananchik yakunchik hapisun, kaynaña llaqta runa, llaqta masinchik, kaynaña runa wajan, yakumanta para kanchu. Chakillañam kachkan, chakranchikkunam waqachkan. Kay Suytuqochamantaya papay kay yakunchikta ñawpa watakuna hina apaykusun. Suytuqocha mama, qammi yachanki riki. Imaynapas kay yakuta qipiptiyku ya qipaykita hatimullawayku. Papay, chayta yakullaykitaya wisimuy. Utqachinanchikpaq apurayman. Mamay Suytuqocha, qipikullasaqmi yakuykita. Illapakunapas, rayukunapas ñam paqarimuchkanña. Apurayman, papay. Chay yakunchikta apasun. Waska watakuchiy. Warakaykun, papay. Ay, quesito, Papay, apuray. Kaytaña para, papay, kaytaña para. Raskimuy. Raskimuy. Taytallay, papallay, kay paraykitaya hatirichimuwayku. Misericordia paraykita ñawpachimuwayku, qipaykuta hatirichimuwayku. Kaynañam para llaqta runa waqani. Taytallay, papa, mama, paraykita ñawpachimuwayku. Chakichkan kunan kay parawan kutisaqku llipin llaqtakunapaq allin kawsayninpaq. Señor, paraykita necesitaniku. Yakun kanchu lliwmi sara. Aquí nos encontramos en la altura de Soytojocha, haciendo la invocación. Ahí mi amigo Mojoara, mi amigo Mojoara haciendo la invocación de la lluvia. Nos encontramos a 4000 metros sobre el nivel del mar. Hace frío aquí, el aire es denso, pero pero seguimos haciendo la invocación. Kay urqupa puntanpim. Kaynañas chiripas, pero parataya hayakuniku kay Los Mojoara paratan hayachkaniku. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Apas wayrachkan kay laguna taripaña papay. Kay urqupa chimpankunapi Los Mojoara parata hayakuniku. Vamos, Mojoara. Ay, quesito. Imaynapas riki kaypi. Para mamanchita. Pusachkanchiña. Tayta Dios rikayudapunki. Llapa llaqtapina para kunanqa. Yacharqankichu manam uyarinkichu haykapi kunan punchawkama riki. Para llaqtanchikpi kanchu. Maynatam kawsay mama waqachkan chakirunmi riki. Saywata ruray taytacha Mojoara. Kutimunanchikpaq, mana kay apunchinkuna saqiwananchikpaq. Ay, waykichay. Maynapi llapa runam riki waqarunchik. Ñam kunanqa. Kunankama chiki kanqa wayqicha. Wayqicha kanan hawan hawasqaykipi hina. Llapa lagunantintam apachkanchik, kunan punchaw hawachkanchik chaypi. Si qan niwanki yanqata niwanki hawaya. Kaypi laguna. El único laguna que hemos formado nosotros. Allintaya takyachiy Mojoara. Ay, waykisito maytam waqarunchik. Kunankama chiki kanqa. Maytam waqaspapas waqarun. Waqaspapas waqani ninchu kunan. Imatam kanan wata mikusun. Sarapas, trigopas, cebadalchapas kanchu riki. Chaqaya paraqa wayqicha. Kaypiña. Ñawpam riki. Wawqichanchik ancestral, wawqinchik, papanchik, abuelonchik, yachachiwanchik. Chayllatam kaqta riki apakapuchkanchik kay paranchikta. Lliwñam watapas tukuchkan manam para kanchu nishullaqa. Lliwmi pastupas riki. Quypaqpas kanchu. Amigos, estamos a 4000 metros sobre el nivel del mar. Ay, papá, Diosito lindo. Este es nuestro cruz. Kutimunanchikpaq wayqicha. Será toda la vida. Hasta que estamos en vivo, nos apoyará. Dios es grande. Kay abuelonchikkuna, abuelanchikkuna, papanchikkuna, wakinchikkuna kaña. Ay, mamallay. Ay, mi papá, mis abuelitos, lo que tenemos, aquí tenemos, hapa, ñuqapa, paypa, papanchik, mamanchik kan riki. Paychik kaymanta hawaykamasun. Ay, Dios es grande, papá. Contigo estamos. Kanqam para Mojoara, ama llakikuychu. Papá, kay lagunata me kanchik. Ay, kay laguna. Maypi.